Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, tuneng makamis ng papasko ng kanyaman ni papasyal. Pampanga, ang luto dang tatatak king palasa, ring tilapia at buro king kandaba, king masantol retang supu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking na palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis ng papasko ng kanyaman ni papasyal. Pampanga, ang luto dang tatatak king palasa, ring tilapia at buro king kandaba, king masantol retang supu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. The views and opinions expressed by the hosts and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking na palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, Pampanga, Pampanga, anak katamo po nga Kasuelo keti Pampanga, maya paugto kabalen. King Laguna po nga at sing malago, Jen alumbang parungawat. So po kaya king field me palit kami pa po nga doya naman po yung kukusad. King Kilwal ngayon po kang koyang masanting Jody Dizon Mercado. Nanano kayo po king kasulungsungan kabalen. Ikami, oy ni, nano pa ta makipagkwento kaya po kabang maugto kayo o magpainawa ang pong manalbe kaya kami. Ayan, live na live tao po king Channel 36. King CLTV 36 FB page, ang po King CLTV 36 YouTube account. Nano pa ta ibiyemi kaya kayo ining balitang mga palyari keti labwad Kapampangan. Ayan, nano pa ta ing amanong sismuan ang po ing kulturang Kapampangan ing kaya katamong gambulan ang pong pagmasabalan ngayon ing Huwebes, July 11. Ayan, para po kisablang ega ng manalbe. Pwede kayo pong pa-shoutout, happy viewing to Raul and Lats Miranda of Sampaloc, Dolores City of San Fernando. Avid follower ne po and viewer na po rin kaya katamong sablang CLTV 36 programs. Ayan, makiyabe kayo po king kwentuhan.
magpa-shoutout kayo po ampong mag-comment. Ayan, para naman ngayon Aldo, syempre, latala kalingwan ding sablang mag-celebrate mo naman. King Aldo ning karelang kay Baitano ring bisalang pag-greet mo naman kay kaya katamong programang Nano Patayan. Nino ring birthday celebrants tamong ngayon Aldo. Ayan, belated happy birthday! Crispel Santos Katakutan from Jeng. Ayan, Jeng pa mo. Ayan, happy birthday, Ma'am Crispel Santos. Nano po ing handata mo, nung bisa kayo pumunta ako kay Bata Bakipangan ko mo naman, nung ating pong lumpia. Ayan, happy birthday po. More blessings to come. And sana po ala pong malyaring marok and more blessings pin po. Next. Ayan. Happy birthday mo naman kang Sir Aaron Palabasan. Happy birthday! Ayan sir, ngani po, nano po yung tauta mo and nasa amin po kaning CLTV 36 na ala pong sakit ang pong edi pong tutuking banwa pang milabasan na ini. Sana mas dakal pa pong blessings mo naman po ing datang po kaya kayo. Ayan, happy birthday Sir Aaron Palabasan! Ayan, happy birthday mo naman kang Mayor John Sambo na po ning Balen, Santo Tomas. Mayor, happy birthday! No, kayo po kanini. Nano pong kay celebrasyon tamo. For sure, magsayala po ring tao Santo Tomas. Uling ingke karelang mamuntukan kay Balen. Mag-celebrate na pong birthday. Opo, tapo puntalan niya po kanya ni Mayor kanyan. Manyad kayong kay kanyan. Siyempre, greet yun pa. Ayan, Mayor, happy birthday. Sana po ing blessings po ali po makokya kayo at patnubayan na kayo po ning apong Ginoo. Happy birthday, Mayor John Sambo. Ayan, o ini, familiar yan uguing the apelido na nini. Happy or belated happy birthday kang tatang ko, kang Bob de Jesus. Ke agrit ay pagritan niyang birthday na July 9. Kaya bene po yung asumi, kumbaga, yung favorite ng apo. Ayan, ni Loki, happy birthday kang tatang ko, Bob de Jesus. King weekend tana mo pasong melwalas na yung schedule ka rin tana mo mangan king kilwal. Siyempre, libre mo. Okay. Happy birthday mo naman, King Vice President, Deputy Vice President na po ng CLTV 36, Mr. Billy San Juan. Happy birthday! Palangpakan tayo. Sir, hindi ako nagbaon ng lunch. Sir Billy, anong handa natin ngayon? Ayan, Sir Billy, unang-una sa lahat, dakala salamat po king pamanantabe, ang poing pamamyeyo pong wisdom, karing sablang talapagobra na po ning CLTV 36. Ayan, metong kayo po karing rason nung bakit masanting ang pong successful ya po ing pulay na po ning CLTV 36 Keti Central Luzon. Again, happy birthday po, Sir Billy San Juan. Ayan, potatin kayo namang share tungkol king kaya katamong question of the week. Pero bayo ito, Ash, mag-shoutout tao pa ka rin sa Blang Manalbe. Ayan, shoutout kang Jade Andrew Iyanga. Ayan, shoutout siya mukha ni studio, mag-Manalbe pa. Shoutout mo naman, kang Jake Ginto. Happy watching! Ayan, shoutout mo naman kang Gab Celidio. Na manalbe mo naman kaya katamong yening July 11 aldo na po ning Webis. Shoutout mo naman kang Ryan Salunga. Yan, happy watching po. And syempre yung kaya katamong Boss King Newsroom. Manalbeya po naman, hi Sir Justin Dizon. Ayan, happy watching. Nung ating kayo po bisang pa-shoutout, pabati, mag-message kayo mo po or mag-comment kayo keting Facebook page na po ng CLTV 36 kaya mismong live tamo, ban kanita abasa. Ayan, shoutout mo naman! Shoutout mo naman kang Kuya Resty Mandap. Ayan, para king bisang magpa-shoutout. Kung kalingwan mag-comment. Ayan. Para naman king kaya katamong question of the week, syempre, baka kanita makapanisip na kayo pa makapag-comment kayo na noing question of the week tamo? Makanano mo asabi nung tunay yung kekang kaluguran or kaluguran.
Ayan. So ngayon ipisabihan tamo dining kaluguran. Tapos dwala rin, kaluguran or kaluguran. So makarano mga sabi nung alina kayo paplastikan, true friend ya ba kaya kayo, o tunay papakit dang lugod kaya kayo. So mag-comment kayo banta po ta. Kay basan tala metong-metong, kaya kaya katamong question of the week. Ayan, pa-shoutout ya mo naman. I-shoutout po kay Carmela Sunga. Thank you sa pa-donut. Galing kay Julian Gatsalian. Ba't wala akong donut? Ba't wala akong donut? Yan, Maya pa oras, lalo pa ta. Happy watching mo naman po kang Madam Natalia S. Diaz. Ayan. Manalbeya naman po, pa-shoutout po. Asawa kong Manalbe, kaya kayo king FB kasalukuyan. Kasalukuyan po ko ng Mami P. Maria Cristina Pineda, salamat po. Ayan. Shoutout po, Madam Maria Cristina Pineda na pong Sir Ney Angeles. Pakapipiyo po kanu masales. O yan, manabibiyo po ano. Ayan, gimetong tamong senior reporter, Paulo G. Santos. Ayan, manalbaya mo naman Paulo G. Santos sa tsuya po king kilwal ngeni. Kukuyad, gugusal, manton pong balita, bankalita po ta naman po king news program tamo. Ay, tadbi po kaya kayo, ring sablang balita. Ayan, salamat idol. Ayan po, no worries po na Angeles. Mag-comment kayo po. King live tauban kanita, shoutout ala tunggal-tunggal ding buri yung pabati. O ini po, para naman po karing balitang balen, balita keting labwad, Kapampangan. Ayan, official neng may buklat ing San Fernando Local Health Insurance Office ning Philippine Health Insurance o PhilHealth. Mayakit iti, King Cyber House Property Holdings Incorporated Building, King Barangay San Agustin. Pinago niya king blessing at inauguration ng Acting Vice President ng PhilHealth Region 3 ay Henry Almanon. Sinambit lala niti ning maulagang papil ning PhilHealth ban kanita managumpeya ang Universal Healthcare Program ning National Gobyerno. Pasalamat naman is City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag king PhilHealth uling mas maging mayan kanu karing Fernandino ang po karing eganagan ng Kapampangan impa magprogreso karing benepisyo paulining bayong opisina. Kaya gnanamurin ni aktibidad ing ceremonial signing ning partnership pilataning PhilHealth ang poning San Fernando City Pampanga Federation of PUV Transport Services Incorporated, the Pampanga Fernandino United Merchants and Traders Association Incorporated, and the New Public Market Vendors and Traders Association Incorporated. Layo na kasi ning PhilHealth ang mamyelibring PhilHealth coverage, kaling piling miyembro ning transport sector ang po karing magtinda. Ayan, metong karing importante yung health sector niya naman metong yung good news ini para kaya katamungan Fernandino ang pong kabalen. Ayan, para naman po karing may balik tamo karing mag-shoutout. Bakala salamat Ate Mary Ann Gana sa uulitin na kang Raul or Lats Miranda. Ayan, kipagbalik tamo. Detang kabalen tamong mahilig mamya bulaklak ken. At yak, wala ko patatalang bulaklak no karin la. Kaya karin kaya kayong kaluguran kimbye. Eko maglipat uling pisabyan tamo, nano yung klaseng sampaga pong arrangement ing bagay karing taong buri yung dinan. Yan yung kaya katamong pisabyan, kim magbalik na puning, nano pata. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking na palit. Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis ng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal, Pampanga. Tang lutudang tatatak, king palasa. Ring tilapia at buro, king kandaba. King masantuletang supu at ema. Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, king Pampanga. Miss ng Consuelo, king Pampanga. Pampanga, I'm coming home.
Piyesta ng akong iruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul ka, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis ng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal, Pampanga. Tang lutudang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro, king kandaba. King masantol retang supu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis ng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal, Pampanga. Tang lutudang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro, king kandaba. King masantol retang supu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Ayan, magbalik ya po ing nanupataki. Lagyo na po nga at sing malagod, Zen na lumbang parungaw. Ang pong koyang masanting Jody Dizon Mercado, ako po'y JM De Susing, kaya kayong talasuyong ating pusong makabalan buri ko reta moniker sa reta. Sige pa, mag-comment kayo na ano kaya yung bageng moniker ka kunong at sing malago, i-Jenna Lumbang Parungaw, i-koyang masanting naman ni Jody Dizon Mercado, i-JM De Sus kaya nano ing masanting a moniker. Sige, mag-comment kayo pa. Lawenta mo nung nano retang masanting yung isip ne. Pero bayo tamo naman pakilala ring guest tamo. Siyempre, mag-shoutout tamo, shoutout kay Adrian and Red na nanonood din ngayon. Shoutout daw, sabi ni Lolo Ray Bravo. Shoutout din
Kay Flosser S. Quiroz, ayan, happy watching po. Ating may comment, Julian Gatsalian, Bini JM Kanu, pedita. Pedita. Bota, iabeda ako bigla kitang magkanta akong pantropiko kayo, ni bala kayo. No, ine, sige, mag-comment kayo na ano yung masating house ka, kung po rin sablang bisang pa-shoutout. Ine, tatagal ya. Shoutout po kang Miss Grace Labo. Ngayon, happy watching po. Sit down, relax kayo mo. Kaya ni kaming bala. Kaya kuya, kabang mamangan kayo, kabang magpainawa, kaming balang mamye, sikahan kaya kayo. Yan. Para naman king kaya katamong guest. Karing special occasions, number 1, karing listahan da ring pamyeta mo, apin ding bulaklak. Ayan. Kay bating, syempre, nanumang occasion, bulaklak talaga yung pamyeta mo. Mapa-wedding, graduation, nung nanumang event, pati retang November 1, Pasko, aliya mawawala yung bulaklak. Ayan, ayan, pakilala tayo. Ing kaya katamong guest, ing Mickey Bandi, king Floral and Flair Flower Shop, Miss Elaine Ocampo. Palakpakan tayo po. Welcome to Nano Pata. Hello po, maya po nagpanapon po. Kaya kayo nga. Ayan. Nano Pata. Ayan, sige ma'am. Dinanda kang chance ngeni, ban kanita, batian, i-shout out, o pasalamatan ding sablang manalbe, kaya ngayon tala-suporta mo rin kliyente mo, rin pamilya mo. Sige, sige, go. Shout out po ka rin pamilya ko, rin anak ko, Scarlett Claire Bernarte, Iliam Bernarte, yung partner ko po Ivan, then rin kanang parents, rin father-in-law, mother-in-law ko po, then rin staff ko po, kay shop, at rin kakalugunan ko, rin kapatid ko po, rin po. Shout out po kaya kanyan. Ayan, shout out ka no. Yako personally, madam, ing bulaklak, makakaya maka-light yung moods tong midinan ka. Adjang mimiya ka actually, kay ba't ikit mig light up itang mood na nitang pidinan mo. Yes. So basically, ing bulaklak metong talagang masanting nga regalo, adjang masyadong mal, adjang kay, ini staple ne. Sundin na may bulaklak, saya yung metong nga tao. Pero ngayon syempre pisabienta mo, ing kaya katamong bayong business sa may pagkwento tamo nandin na ne. So ma'am, kapilan niya ang pong makanano ya mi talakad ining Floral and Flair Flower Shop. Actually po, September pa, may nalakad na kami last year. So, September 2023. Ito po, may nalakad kami flower shop, yan yung barangay Magliman, City of San Fernando, Pampanga. So, ini po, dati event stylist ko po, dahil natin ang experience, natin ako pong idea, karang flowers, kung manano la pong ma-arrange. So, mikay ka na ako na, why not? Ba't ako manalakad flower shop? So, ala pa pong flower shop kanta ka rin. Ito po, in-apply ko ka rin. Itang kebaluan ko, apopay ng idea sa balo ko. Pamag-wrap, makanyang pamag-arrange. Kaya, karin ko po may simula. Kaya business niyo po nga ito. Ikaw bang personally, ikaw bang mahilig ka ba ka ring flowers? Kasi simulat sa pool, dahil na rin kaya mo Yes. Since kitang events, may nalakad kang sariling flower shop business, ikaw ba pagbidi ng kabulaklak, na anong panamdaman mo? Actually po, flowers talaga, means love po. Means love, talagang passion ko talagang mag-decorate. Siguro, itang love ko kayong flowers, talagang may attach na yakana ako. Anya, yung passion ko talagang may grow ya talaga. Ang gagayatang personal ko. Every day, akagat talaga yung flowers. Siguro mayan ko kay, lalako ko stress, mayan ko kay pakiramdam. Pota mag-arrange ko. Kaya ito po, masagling biye pag yung surround ka rin positive at saka mga lagong flowers talaga. Ito po, yung kaya ko ka rin. Ngayon inaus tayong Floral and Flair, ini kaya katamong business kay. O aisip tamo na itayong lagyo, Floral and Flair. Actually po, marakal na name talaga karang flower shop. So, aisip ko, why not na attach ka talaga ka rin. In floral means talaga, itang pamag-arrange flowers or flowers itself. Then, the flair is
stylish or originality. Ito mag-arrange ka with stylish, with passion, and with originality po. Apin po ito itong isip ko. Kaya naming nga ito. Kaya kami shop. Ngayon kasi ma'am, abanggit mo, September ya pa ini start ne September 2023. Yes, ne ma'am. So ngayon, karing sa bulang business, balo yan kabalen, mapa food, mapa clothing, or nano man yan, ating pamagkasakit, ating challenges. Pero ikaw man personally, king flower shop business, flower arrangement business sa telakad mo, nano yung kay challenges sa pagdalanan mo? Kasi ini bayo pa, September niya pa. Yes po. Actually po, dahil kaya kong events dati, stylish ko po, balo ko na laretang medyo kung magkasagit ko kayong flower. Siguro kayong shopping ngayon may kasagit ko mo siguro karetang. For example, in client me, Brina pink flower. Kaya mo, ala pa po pink flower talaga. Ketang kaya ito. Kanin ko mo siguro magkasagit dahil alang available on market, on supplier, mga antoy. Gagawin ko na mo, itang wrapper, color pink na mo, or sabihin kay kang client. Kung pwede po ba na i-mix niya mo iretang fillers na pink, para naman at least at yung touch of pink, kahit ala na yung available a rose, ketang color aborino. Kaya, minsan naman, kareng client me, mabibisala. Kasi, naman sa kasabi, usually, basta itang masanting nga pangagawa. At balo ng malaguya, keng lawi na. Ring feedback daw, okay la kitang shopping. Kasi, ma'am, correct me if I'm wrong, bala mo sa ating bulakalak, bala mo sa prutas la naman, seasonal. Yes. So, ali naman kabi ng burimong makanining kule, flower nung iya makapanahon talaga, magkasakit tamo. So, masanting yapit ang gagawa ng Ma'am Elaine, na nung ali available tang flower, mag-innovate tamo muna, ma'am. So, pisabihan tamo ini, in innovation, ma'am, kasi kinkera ka lang ng flower shop business kaning City of San Fernando. Specifically, pero syempre, mabilog probinsya na rin Pampanga, dakal muna man na-establish ng flower shops. Pero in floral and flair, na ano kumbaga, panlaban tamo kasi banggit mo nan din, with the experience you have, with the originality, ang point ng pamag-innovate tamo, na ano pa yung pamaglaban ng floral and flair? Dahil kaya kami business of flowers, at make sure ko na sana ating talagang supplier mas mababa. Bago ko mag-start, talagang in-establish kaya pa na dapat mura yung flowers. Kasi marakal na kayo man talaga. Kaya yung flower shop, kaya yung San Fernando. Kaya make sure ko na mas mura yun. Although talagang minsan, mo naman na kahit na affordable ya dapat kahit affordable ya, dapat malaguya pa rin kitang panlawed. At least satisfied la pa rin kitang keway po. Ito po yung kay. Ngayon ma'am, syempre, ding aliwa, mako-curious na lang kanya, balo ko kayo, ating event, ating anniversary, ang pong buring i-surprising kaya kayo, jowa. Nanarit ang produkto yun, ma'am, kasi balo ko, ating kayo malam sa dried flowers mo naman. Can you please explain narit ang dried flowers, ang pong other products sa ating King Floral and Flair? Yung product may po talaga, aliya mo talaga dried flowers or fossilized flower. Ating kaya pong fresh flowers pa rin. Fresh flowers kasi ring client me talagang elila mo pang dry. Mantula pong fresh flowers or dried flowers. Karing events po or karing onting okasyon, dried and fresh po is rin po rin product ni talaga. Nanong best seller yung ka rin, ma'am, detang dried flowers talaga. Kasi may cover ko yung Valentine's Day yata, ikit ko, detang kay fossilized adapin ka retang flowers na. Pero nanong best seller mo bukod ketang dried flowers na reto? Retang fresh flowers po talaga. Fresh flowers na. Pero usually po kasi, pag dried la po kasi, it takes long para masira yung or kaya. Preserve it talaga. Maka-preserve ni. Anya rin teenager, rin mag-graduate. Favorite na po talaga, fossilized flowers po. Kareng adult naman, minsan talagang pantonanda, fresh flowers. Kasi detang adult, kabeda ni Bulakalak. Yeah. Diba? Bala mo sa tingin talaga bawit ang Bulakalak. Talong,
Doon, kilig-kilig na pa mo. Ano? Ngayon, ma'am, syempre, ding manabiya kanya atin na may comment Kenny, oh. Atin po kayang discount Ken pag sinali ko, ano nita may comment. Ngayon, ma'am, ipaliwanag tala kanila bata balo da nanula range detang prices na rin products na ni Floral and Flair. Yes. Ken product mi po, keng dried flowers, ating kaya po mag-range 200 to 500 for small size. Then, on medium size naman po, 500 to 800 po. Then, 800 to up na po ito is large bouquet of dried flowers naman po ito. Kaya fresh flowers naman po, ating affordable, minsan sunflower, one stem lamo rin, mura la rin eh. Mura lamo pong BBM ka rin market rin. At naman pa customize, ito medyo, at yung range medyo mahal. Depende kasi kaya ng flower. Kung at yan tulips rin, medyo mahal na rin. Pero more on karing range, ating kamingan po. Okay. Ngayon ni ma'am, kasi syempre, detang binanggit mo, arranged flowers na reta. Magtinda kayo mo rin ba na retang raw o retang ali maka-arrange ban kanita ila mismo, nung bisa la maka-experience sila mag-arrange mismo, pwede ta? Opo. Ating kasi client na favorite na ng flowers. Then, ating yung idea na minsan, burine, type ni itang flower ito. Itself, ito mo, talaga pong burine sa luwan, pwede po kay shop nito. Ayan. No. Para naman ka rin sa bulang manalbe, na syempre sali lang fresh flowers kaya kayo. Mga nano tala preserve din ng talang tips. Like for example, ako sinali na akong fresh flower. Kaya ako, sinali kong rose, sinali kong sunflower. Mga nano tala preserve. Bakan ta sigurado tamo rin kilig tamo aliya mo meto maldo. Syempre may di nakabulakalak burime. Ma-extend ditang life na ditang flower, buri mo kilig-kilig ka for like how many weeks di ba? So balang kagising mo akit may tang bulakalak. Ay dinina na ako rin jowa ako baka niyan. Ay may nakatanggap kong bulakalak. Ayan, dinan mong tips din nga sa bulang manal beban kanita kumaba itang itang lifespan na nitang bulaklak. Kita po pa preserve king flower. For example, fresh siya po niya. You need to get, ito pong metong pail or kahit na naman bases na talagang clean water mo. Clean water, and then ikat me itang pinaka-stem. Kung bouquet ito, nila ko may pang-wrap na, and then ikat me, and then ilagay me. Basta aliya mo sa masisinagan masyadong init or araw, mag-last siya po talaga. Mag-last siya po itang fresh flower sa asalide po. Ngayon ma'am, panahuli na mo how to order and buy para kayo sa bulang bisang order kaya kayo at kayo ibang Facebook at kayo number. Kasi ako po ako contact number ban kanita padalan kay sarili ko. Ayan ban kanita. O yan, bati na bulakalak magpa-order ta na kay Floral and Flair. Opo. Karen pong client me na or karen customers na mangailangan or bisang mag-give flower. Located kayo po kayo Magliman, City of San Fernando, Pampanga, in front of Alpha Mart po, na ning barangay Magliman, City of San Fernando po. Or kaya po kayo page me, Floral and Flair Flower Shop po. Kaya po search ito. At yun lang ang kariretang list of flowers, retang range, retang prices po. Ayan, thank you so much, Miss Elaine Ocampo. Ayan, kabalenya kayo pa po, mama ko, king pa magbalik tamo. Gambolan tayo, ing amanong sismuan. Magbalik ya po, ing, ma'am, nano pata. Thank you po. Yan, kasi kasanting na retang kaya. At ng kanyaman, King Pampanga, Miss ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis ng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal, Pampanga, tang lutudang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro, king kandaba. King masantol retang supu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, King Pampanga. Miss ng Kasuelo, King Pampanga.
Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis deng papasko. Nang kanyaman, ni papasyal Pampanga, tang lutudang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro king kandaba. King masantuletang supu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis deng papasko. Nang kanyaman, ni papasyal Pampanga, tang lutudang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro king kandaba. King masantuletang supu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis deng papasko. Nang kanyaman, ni papasyal Pampanga, tang lutudang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro king kandaba. King masantuletang supu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king. Ayan, magbalik ya po inano patapa si Baya ako po JM De Jesus. Nalo rin comment Kenny, ating makalage. Nalo rin house ko. Ating kuyang malantungan, iloloray talaga. Ayan, kilagin na po nga Tsing Malago. Ang pong kuya masanting ya ako po JM De Jesus. At i-shout out tala po rin kay. Shout out kang Ronald Yanga Ibanez. Ibat kang Jade Andrew Yanga. Ayan, Manal Bayan naman niya po ko. Shout out, Rose Romero Reyes. Ayan, ma, happy watching. Mag-chill ka pa. Kaya nila ka pa masyadong titik doon Yenny, watching yan naman, Kuya Choy Choy Joe Asuncion. Happy watching. Pwede na po ba ako mag-order para sa anib namin mag-asawa? Uy, taka no. Makakain O, Kuya Choy, excited ka. O yan, kuna-kuna number po, taban kanita. Adinan mo na yung bulaklak mo naman ni Mrs. Mrs. Asuncion. Ayan. Maya pa, tupo kayo nga, mga kabalen. Anang Ma'am Juanita Alfonso Reyes. Watching nga naman ni kaya katamong kayabe kening CLTV 36. Jasmine Kunanan, happy watching. Ayan, pwede kayo pong tagal pa mag-comment kayo, Van Kanita. I-shout out tala tunggal-tunggal rin kaya kayong buring pa-shout out Kenny. Ayan. Kaya be tayo pamuri ni Miss LA na po ning Floral and Flair. And ngayon ni Kabalen, balo ko maka-adya na kayo. Ito na mag-comment natin. Pwede na kayo po mag-order. Pwede na ako po makapag-discount na makanya. Pero ngayon di nang talang kumbaga tips. Kasi ding flowers per occasion la naman na naman pwedeng mambiye certain flower na alibagay kitang okasyon. So ngayon ni ma'am di nang talang tunggal-tunggal tips. Una tayo, nano kayang masanting aibye king kay ima or mother mi ori ako di nang kay regalo Mother's Day makanya. Karing mother po, usually karing mother medyo kay nala Burido fresh flowers pa rin. Fresh flowers pa rin. Basta itang arrangement, medyo bright siyang bagya. Aliyah medyo dull or medyo fade yung bagya. Mas burido itang colorful. Itang
kareng client mi makanta halos in Burida. And nung ating kaya, ma'am, certain flower pwede mong banggitan ba kanta? On rose la talaga, Rose and pink na. rose. Burida makani. Deta ring pink rose sa burida din kaya. Hindi imata mo. Yan, mabalo mo na pink rose kanya ni biyaw. Ngayon naman, kay ba't na ning ima, syempre, ding ating jowa, ma'am. Ding girlfriend, o retang tala asawa na, syempre, mag-anniversary la, mag-wedding anniversary, ang pong Valentine's Day. Syempre, ding asawa na, mag-expect la, ting kaya bulaklak ngayon ng Aldo. Di na mo lang tips ding sa bulang kay lalaki. Ang pong di kay babae, kasi syempre, mamiyala naman bulaklak. Nano rin masanting ang bulaklak kay pamiya ka ring asawa or girlfriend? Kareng asawa at girlfriend, usually Kyle rin, dahil red means love, red flowers love. Red roses la talaga. Talagang bouquet of roses, ne? Na ati na kang kahit ang peka maragula pegawa. Naning peka maragula As bouquet. in, kaya 50 yung 50 pieces? Opo, 50 pieces. Ay. Round. Eh di sa may mateneking kilig tabi. Surprise siya pa yun. Surprise ya. Pero Surprise. baka pan-order lang namang mapilan-pilan roses Opo, kaya kayo, ne? opo. Kaya ba't lawe mo itang namasanting arrangement para kanitang asawa. Itang baka bouquet na talaga. Yes po. Kasi round, minsan, burrito eh. Chat at mag-request lang rin Oo. client. Tsaka request akong pa-bouquet or round bouquet. Pero usually, burrito rin ang round. Minsan, makanting pa kahit na kaya dahil elegant lang. Nanyapin, elegant Tsaka lang. mga usual Oo. pamagka. Ngayon din naman, siyempre, ating ng asawa, ating girlfriend, ating ima. Dito namang may friend zone. Ali, dito ang karing friends na Karing mo. friends. Birthday na makanya, dinan mo lang bulaklak. Talagang saktong bulaklak kay Bia Carela. Karing naman friends, kay ren client me, depende kasi kitang, for example, ka sir, Awa. di nanda ka friend, ka, nanong favorite mong color. Nawa. Itang color ay ito, kanila mag-base kung nanong color of wrapper. Awa. Favorite ng friend ko, green. So, green ni itang pipili ito. Awa. Usually, mga kaya colors na rin kay wrapper at flowers. Kung alam naman na available na flower ganito, at least, ita wrapper ka rin na mag-match. Itang Ayan, nakakita mo king kaya katamong screens. Yapin din ni ma'am, nanula flowers din. Ayan, Ayan, ining lakay fossilized lang po. Pagkasanting na kanyang purple. Anong, yes, favorite niya po kasi girlfriend na yan. anya, purple purple yung kinay mo. kinay na. Okay. Sige, pakit na pa. Ayan, ini kulay pink. Ini sabi mo Opo. nandin. Nung wala masyadong available na pink, ita pang wrapper, okay na. May kasanting tang wrapper pa. Na, ini makanini mamakanya, kaluwat gagawan niya makanya. 15 minutes to 20. 15 to 20 minutes. Opo. So, mabilis yamo din talaga. Mabilis siya. Pero, depende pa rin kung mga nalakarakal kasi. Okay na. Ining bulakala katotal na nanging kaya katamong CLTV 36 Miss Telegenic king milabasa na mutya ning Pilipinas Pampanga 2024 yan kapogi ng kaya. Grabe Sir po. Jody, Yes. Yan. Kaya kayo yan naman may nibatan itang bulaklak as ne kasanting. So hindi ma-fossilize mo naman yung bulaklak tamo Yes ken. po, fossilized siya po yun. Yan po yung binyeda, king Miss Telegenic. Pero itang kaya ma'am, itang fossilized, itang lifespan mas maluwad aking kaya fresh flower so basically nung nanoretang do's and don'ts kitang fossilized flowers kasi deta ring uso ngayon. Yes po. Basta aliya wet, for example po, receive na nila flower, kung po rin i-rearrange, basta aliya mo po, nilalagay kitang wet, surface, at saka, masinaga na araw. Kung tayo mag-fade itang color, kasi more on fossilized, colorful at ilang color na lalagay na kayo. Kantay lang masyado mag-fade. Kailang button po, at least, agad pa rin, masantiga pa rin. Kaya fossilized. Gini, kita mo itang binyeta mong flower ketang CLTV Telegenic Award kay Mutiani Pilipinas to congratulate someone. Gini naman, paring aliwa, pabukod ketang fossilized. Wari ako, mamiya ko, may pasarya board exam. Mamiya ko, i-congratulate kaya tinyang milestone na achieve. Ikalawe mo, nano itang bulaklak ka pwede dang orderan from you guys. Actually, aliya mo po kasi flowering kaya kami Minsan kasi ating pa-arrange kaya kami, chocolates with cash, makanyan. Basta ang touch of flower. Bala mo mag-customize kaya rin po. For example po, king graduation, atin lang nga tatanggap. Minsan, burideng padinan cash.
mag-customize kaya pong cash kanto. Cash with flower siya po kanto. Kareng kay may graduate. Ay, ako buri kita. Itang bouquet kasya. Yes. Kaya ba, siyempre, nung Why ginanda ka not? bouquet na, kaya ba natin niya pang 25,000 na chali Yes, bumangan niya, niya ka wari kilig. At diyan ako, siguro ko nang kita eh. Opo. Nani, piya ka mala, kitang bouquet cash. Kaya pa, lagyan na po ako. Yung labasan po is 70,000. Ay, what ya ako po yung kumina 70,000? Saan ka dito? Saya takan Opo, din, 70th birthday niya po. kasi 70th mother daw. Opo. Magkana yan ka ako. Pero syempre mas natita na itang innovation kasi uso mo naman Yes, di ba? opo. Bukod king bulaklak, syempre, detang cash with Chocolates. dinanda kang chocolate ang pong Yes, flowers. Kaya opo. kapawari solve Why not? kanita. Okay, ngayon naman ma'am, yung taulita mo syempre, may labasa na rin girlfriend, yung kilig-kilig. Dito naman kay karing masakit, detang mag-recover kasi syempre punta mo lang hospital, di na mo lang flowers. Nanlakule detang masanting ibiya karela ang pong nanong klaseng bulaklak. Karen pong masakit or karen hospital po, rin pa-arrange na po kaya kami usually color white and yellow. Yellow means talagang mababrighting kahit ang mood to. Itang talagang, ay potang ikite, masanting niya. White and yellow yun po. Then karen, mag-kaya rin po kasi karen funeral, mag-arrange rin po karen maanyan, karen corona, karetang coffin maanyan. Kami mag-arrange na kaya rin po maanitang ngayon. Ngayon ma'am kasi, correct me if I'm wrong ne, balo ko ing pamag-arrange flowers, bala mo sa pamagluto mo naman. Yes. Ating tansa-tansa, ating personal touch, ika ng bala no makanano may tansan kasi kipamagluto tamo, magdagdag tamo. Yes. Atin bang kaya itang gagawa kang flower arrangement, hindi ka bang tutok yan a rules? O bala mo sa gagawan may ni with tender loving care makanta kasi abasa ko mo rin naman na you need to know when to stop king gagawang arrangement aning flower kasi pwede bang dagdag na dagdag or ating bang certain rules sa kailangan sundan ketang pamaggawang flower arrangement? Tempo funeral po. Ay, kadya ka kitang okay po. Usually po ka rin, ating kami pong price list. Ketang amount, kailangan dang, kaya, for example, 1,000 pesos. Ito po, papaget kayo po kayo, itang bouquet mismo, kung ano yung range na, then, for example, buri na, i-attach niya yung pera, pero... yan yung pera. Opo, yan. minsan po, kung fresh siya kasi, medyo mabasala rin pera eh. Awa. And like, pag dried la po, safe na safe la. Pero kami po gagawan didinan nila pong medyo cover, retang bills. Kanta po, safe la po. Malang sa itang clear plastic. Yes po. Yan ko buri kita talaga. Ito cash talaga. Pag beses mo kaya ka ma'am ne, pagkay, uy, numanal ba kahit yung buri ko? Nung rin na kaya maniba reta Detang pera. Ay, dito ang sorry, magkay lang pera, magkay ka pa, or magpadala lang cash kaya ka? Actually po, minsan, bank transfer dala po kaya kami retang iba't withdrawhan mo lang Opo, for example po, burida, 500. Mag-cash out po kitang kaida. Iya ko na po magpapalit. At po kasing pera na 1,000, payo yo atali. At po kayo, kung nanke, new bills po ba? Or itang old bills. Minsan po burida old bills. Kasi itang new bills medyo matalusad la. Titikit la. How does it feel? Like for example, ating tabong client, kay ba't pega walang bulaklak, bouquet of roses, makanya kay ba't binyeda la, kay ba't ikit mo itang reaction, itang bala mo sa mesya, yung metong atawa, hindi ninande. How does it feel para kaya ka? Kasi syempre, ikang ginawa kitang arrangement. Actually, pota nga kita lang mo retong picture na makanta, na atanggap na lang. Happy na ako rin na may feedback ya ka ako ma'am, ito pong tinggap na ni jowa ko, buring-buring niya po, ana. Tapos, dahil passion ko po ito, buri ko, happy la naman, retong niya katanggap. Happy na ako rin po kasto ka, karetong ma'am. Ayan ma'am, uy, nung manal ba ka, tayong buri ko na tangating... Itang cash. Itang cash. Pero siyempre, appreciate tala rin. Itang thought pa na isip na ka na buri na kang dinan flowers. Ayan. Ayan, ulit-ulitan tamo ma'am. Invite everyone or mag-plug na kaban kanita, makasali lang flowers. Kaya ni siyempre, bayong talakad. Pero with all the experience you have for sure, masanting babalik-balikan din kay Floral and Flair. Available na po rin kay aming product.
and bouquet, any occasions po like funeral, Valentine's Day, at saka po rin birthday, makanyan, money bouquet, chocolates. Available na po kayong Floral and Flair, Magliman, City of San Fernando, Pampanga. In front of Alpha Marcha po yan. Or visit our page, Floral and Flair Flower Shop. Ayan. Yan po. Message ko mo po, Ken. Then, send ko lang po rin price list. Or nano po yung kaya kayong kaya. On the day po, kung bisa kayo po mag-customize, okay rin po. Pagsabihan po ata. Ayan, para ka rin sa Belang Bisang Mamie Bulaklak, kayo kakalingwan in Floral and Flair by Miss Elaine Ocampo. Ayan. O yan, hindi na magkabdan. Ayan, para ka rin kakatamong talapanalbe, ali kayo pumama ko, magbalik tamo po at gambulan tayo, ing amanong sismuan. Magbalik ya po, ma'am, ing nanupata. Thank you po. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking nga palit. Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis deng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal Pampanga. Tang lutudang tatatak, king palasa. Ring tilapia at buro, king kandaba. King masantuletang supu at ema. Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, king Pampanga. Miss ng Consuelo, king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking nga palit. Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis deng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal Pampanga. Tang lutudang tatatak, king palasa. Ring tilapia at buro, king kandaba. King masantuletang supu at ema. Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, king Pampanga. Miss ng Consuelo, king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking nga palit. Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis deng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal Pampanga. Tang lutudang tatatak, king palasa. Ring tilapia at buro, king kandaba. King masantuletang supu at ema. Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, king Pampanga. Miss ng Consuelo, king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking nga palit. Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis deng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal Pampanga. Tang lutudang tatatak, king palasa. Ring tilapia at buro, king kandaba. King masantuletang supu at ema. Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, king Pampanga. Miss ng Consuelo, king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking nga palit. Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis deng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal Pampanga. Tang lutudang tatatak,
king palasa, ring tilapia at buro, king kandaba, king masantuletang supu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, king Pampanga, Miss ng Consuelo, king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong niruking na palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis ng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal, Pampanga, ang lutudang. Yan, magbalik po yung nano pata. Kabilising oras at suta na kintauling dake ni kaya katamong programa kabalen kening nano pata. Ayan, paninayan yun po siguro yung kaya katamong question of the week. Ayan, awen tayo. Makanano mo sabi nung tunay yaing kaya kang kaluguran. Ayan, basan tala rin comments. Ayan, nagpangkang Angel Francisco, kapag alam nila na ang kahinaan mo and they cheer you up po. Ano? Okay, next. Ayan naman kay Lola Ray, pag makasama mo siya sa hirap at ginhawa para lang mag-asawa, tama ba? Ano? O, yan. Next. Ayon naman kay Elaine Yang, pagbalo no ring buri mo ang pong emo buri at dyang emo pa sa sabyan. Ayan. Balo mang balo detang kahit mo, detang may kakaluguran. Ayan, balo na lang din comment sa sinabi na. Ayan, bayo tamo po mayari. Metong mo naman kayo magkantata pa. Metong kantata mong pakiramdaman ng pong makipag-jamming tamo. King sinulat ng Shane Lumanog kinanta ng Paula Tayaw. Apin po ini, ing lugod moing biye. Alang mali, alang gusto, mo balong ninong sasabing totoo. Anya lugod mo, hindi mo, king kalupa mong tao. Minsan tamo kumabye, hindi, lugod mo, kare kalupa mo. Hey
Ayan, kasanting na rugunit ang kanta kasi amanong sismonya pa kay Batsebayane pa ning masanting tunog na ning instrumento. Ngayon naman, bayo mo takit na Kapampangan Word of the Day. Quick shout out mo syempre, etala buring kay, sakit lubdeni. May pawaras po kaya kayo, RB David. Watching niya muna po naman ni Jomel Ling at Bernella po ng JBL Events. Manalbayan naman ni John Kiro, Sampok, Rochelle, Giao Di Matula. Kaya shout out ngan po kaya kayo. Yan, bayo tamo po mayari. Gambulan tayo pamuin kaya katamong amanong sismuana. Dagdagan tala ring amano kaya katamong gagamitan. Ayun kaya katamong pong Kapampangan Word of the Day. Tumbalik, ini po yung baliktad o contrast. Ayan. Pwede tayo pong gamitan ni Gambulan tayo, Aldoldo. Ban kanita, tintaw pong bayong Kapampangan word na pwedeng gamitan. Ayan, mayari ne po. Ing meto nga oras sa pamitalamitan tamong yening Aldoning Webes. Nano pata? Abayan nyo kaya pong pasibayo king Biyernes. Yako po yung kaya kayong talasuyo, JM De Jesus. Kilagyo na pong atsing malago, Jody tuloy nga sabi ko. At sing malago, dyan na bang parungaw ang pong koyang masanting Jody Mercado, JM Deso sa ting pusong makabalen at hindi po ing nanupata, pusong makabalen. At ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga I'm coming home.